A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Za'gengh mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang, yaac za'gengh mbuo yietc zungv Iu-Mienh yiem camv norm guoqv orqc, dongh maaih qangx buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh orqc, doix jienv naaiv norm ziangh hoc, norm-norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie Jiem En orqc, maaih qangx nzuonx daaih caux mbuo buangh doic yiem naaiv. Yaac laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv caamx mbuo mbenc Yesu cuotv seix zipv jiex liuz aengx mbenc bieqc siang-hnyangx. Liuz laengz zingh Tin-Hungh, naaiv se benx longx haic nyei ziangh hoc dongh mbuo maaih qangx hnamv taux Ziouv Yesu cuotv seix, yaac maaih qangx hnamv taux mbuo ganh nyei sienx fim, dongh bieqc siang-hnyangx nyei jauv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Liuz mbuo yaac hiuv gorngv Tin-Hungh maaih za'eix weic bun mbuo Iu-Mienh. Yaac fih hnangv nyei, bieqc siang-hnyangx mbuo yaac hnamv taux mbuo Iu-Mienh dongh maiv gaengh haiz Ziouv nyei kuv fienx. Mouz laanh mienh orqc, mbuo oix tengx ninh mbuo fai oix bun mbuo Iu-Mienh haih hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx, yaac lomh nzoih duqv sienx kaux Ziouv Yesu, dongh maaih lamh hnamv haic nyei Tin-Hungh, haih tengx duqv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc. Laengz zingh Ziouv orqc, jiex daaih norm leiz-baaix duqv mingh mangc dauh dorc orqc, dongh ninh jiu tong daaih caux mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Dauh dorc heuc Muangx Waac orqc, ninh yiem Zingh Maix fatv nyei nor, maaih qangx mingh buangh ninh. Laengz zingh Tin-Hungh duqv caux ninh jiu tong gorngv waac nziaauc orqc. Ninh se sienx Tin-Hungh mv baac maiv qangx duqv mingh haaix zoux leiz-baaix, weic zuqc yiem Zingh Maix caux fu'jueiv orqc dorh guangc fun. Mv baac laengz zingh Ziouv orqc, koi qangx bun mbuo maaih qangx duqv buangh doic liuz, yuoqc jienv ninh orqc, maaih qangx bun ninh aengx haih daaih caux jienv yie mbuo zoux leiz-baaix. Ninh yaac a'hneiv nyei orqc, mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor dorh. Yaac laengz zingh orqc, zorqv yieqv dorh Muangx Waac orqc, meih jorm hnyouv nyei muangx naaiv Iu-Mienh dienx taaih nor, tov Ziouv ceix fuqv oc. Yaac fih hnangv nyei, jangx taux camv dauh dongh mv duqv gorngv cuotv mbuox, mv baac yie sienx gorngv maaih camv dauh nyei dongh muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem zuqc go nyei fai yiem fatv nyei fai hnangv nor orqc, se gorngv yiem fatv nyei dongh haih mingh mangc nziaauc duqv nyei mienh muoz fai haih mingh buangh duqv nor, yaac a'hneiv orqc jiu tong daaih lomh nzoih. Se gorngv yiem Zingh Maix fatv haih mingh buangh duqv nyei orqc. Mv baac se gorngv yiem ganh norm guoqv fai ni, yiem go deix ni orqc, maiv haih maaih qangx buangh, mv baac se tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac caux dongh yiem. Se gorngv Tin-Hungh koi jauv benx Tin-Hungh nyei za'eix nor, hnamv daaih mv lauh mbuo aengx haih duqv buangh doic orqc, yiem naaiv baamh gen fai hnangv nor yaac baac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh koi jauv nor, mbuo aengx haih mingh buangh mienh muoz-doic yiem camv norm deic-bung orqc. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix nor, longx haic nyei orqc. Mv baac laengz zingh Ziouv, maiv gunv hnangv nor yaac baac, mbuo hiuv gorngv yiem naaiv baamh gen se maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, maaih Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo yaac yiem naaiv norm-norm leiz-baaix hmz mbuo maaih qangx duqv muangx Ging-Sou nyei waac yaac laanh orn laanh nyei hnyouv. Mv daan yie duqv taan Ging-Sou orn mienh muoz-doic nyei hnyouv hnangv, mienh muoz-doic yaac orn yie nyei hnyouv camv nyei orqc. Se gorngv maaih mienh muoz-doic hnamv Tin-Hungh yaac za'gengh jorm hnyouv faaux muangx haiz liuz Ging-Sou nyei waac za'gengh tengx duqv meih mbuo liuz, maaih haaix nyungc mbuo haih tengx duqv yie mbuo naaiv yaac za'gengh longx haic nyei za'eix. Yie mbuo yaac haih jorm hnyouv gorngv Ging-Sou nyei waac za'gengh haih tengx duqv mienh muoz. Zoux gong nyei mienh yaac jorm hnyouv haic nyei orqc. Laengz zingh Ziouv weic zuqc Tin-Hungh gengh peix fuqv haic nyei orqc. Weic naaiv mbuo jangx taux ih hnyangx nyei siang-hnyangx orqc, mbuo bieqc taux naaiv jiex daaih mbuo duqv gorngv taux bieqc siang-hnyangx nyei jauv liuz, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv caamx yaac fih hnangv nyei benx bieqc siang-hnyangx nyei jauv. Mbuo oix hnamv taux mbuo nyei sienx fim. Mbuo mouz laanh mienh haaix dauh yaac oix bun mbuo nyei sienx fim hlo faaux, se gorngv mbuo gan Tin-Hungh zeiz nyei fai orqc. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh yie oix gorngv taux deix sienx fim nyei jauv orqc. Liuz oix bun mbuo lomh nzoih hnamv mangc gaax jiex daaih yietc hnyangx jiex mingh liuz aeqv, bieqc naaiv siang-hnyangx naaiv, mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei sienx fim, mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei ziangh maengc, maaih haaix nyungc dongh mbuo oix laengz zingh Tin-Hungh, maaih haaix nyungc mbuo zaah mangc liuz, haaix nyungc mbuo bungx ndortv mingh, mv duqv corc fim taux ih hnyangx mbuo oix zorqv daaih daaih hnamv liuz, maaih haaix nyungc dongh mbuo haih tengx duqv mbuo nyei sienx fim. Naaiv yaac benx longx nyei za'eix orqc. Weic naaiv cingx daaih oix bun mbuo maaih qangx hnamv taux sienx fim. Gorngv taux sienx fim, mbuo nyei sienx fim yiem Tin-Hungh nyei jauv se zoux bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc se dongh naaic orqc. Mbuo maaih Ging-Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih koi orqc. Ging-Sou nyei waac yiem Hipv^lu Sou 11 zaang da'yietv mingh taux da'faam orqc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux sienx fim. Liuz aeqv, dieh nzunc mbuo aengx manc-manc mangc dongh Ging-Sou bun mbuo buatc taux nyei nyungc zeiv. Yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh orqc, yiem gorn Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih nyei ziangh hoc taux ih jaax hnoi orqc, mbuo buatc Ging-Sou fiev daaih maaih ziex dauh dongh ninh mbuo maaih sienx fim. Liuz aeqv, ninh mbuo nyei sienx fim yaac za'gengh ei jienv ninh mbuo zoux orqc. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix bun mbuo lomh nzoih doqc yiem naaiv yiemc Ging-Sou. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo gunv koi daaih caux jienv doqc. Mv baac se gorngv mbuo Ging-Sou mv duqv yiem fatv mbienc nor yaac mv benx hnyouv oc. Mienh muoz-doic gunv longc hnyouv muangx liuz naaiv yie maaih maanc doqc orqc. Hipv^lu Sou 11 zaang da'yietv mingh taux da'faam orqc. Sienx fim se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh oix duqv, yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. Loz-hnoi mienh weic maaih sienx fim, Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo. Weic mbuo maaih sienx fim mbuo cingx daaih mengh baeqc Tin-Hungh kungx gorngv cuotv waac hnangv, ziouc zeix cuotv maanc muotc daaih. Hnangv naaic, mangc duqv buatc nyei se yiem mangc maiv buatc nyei zeix cuotv daaih. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc, tov Tin-Hungh tengx mbuo bieqc hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie mbuo baamh gen lungh ndiev mienh, yaac lengc jeiv yie mbuo Iu-Mienh maaih qangx duqv bieqc daaih zaangc Tin-Hungh zoux leiz-baaix ceng meih, maaih qangx duqv benx meih nyei naamh nyouz, liuz maaih qangx duqv sienx kaux Ziouv Yesu benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo laengz zingh meih, dongh meih hnamv yaac korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh, yaac korv-lienh yie mbuo duqv maaih qangx doqc Ziouv nyei Ging-Sou, yaac hoqc hiuv Ziouv nyei waac, weic bun yie mbuo hlo faaux yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih longc naaiv yiemc Ging-Sou tengx yaac ceix yie mbuo nyei sienx fim hlo faaux oc. Yie mbuo zorqv yie mbuo nyei maengc ih hnoi yie mbuo lomh nzoih hoqc hiuv Ging-Sou nyei jauv bun Ziouv korv-lienh, zoux gong yiem yie ganh nyei ziangh maengc, bun yie taan Ging-Sou nyei waac benx Tin-Hungh nyei waac, benx ziangh maengc nyei waac, haih bieqc daaih tengx yungz yie mbuo lingh wuonh nyei sienx fim haih hlo faaux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv jouh meih daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh weic Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo gorngv taux sienx fim, yiem naaiv baamh gen mbuo gorngv taux sienx nyei jauv naaic, maaih mienh sienx ziex nyungc camv haic nyei orqc. Maiv gunv nduov wuov maiv sienx nyei mienh, ninh mbuo yaac maaih sienx nyei jauv. Ninh mbuo sienx nyei jauv se ganh nyungc zeiz nyei saah. Dauh baav maaih sienx pa'li pa'laaix la'guaih sienx, buatc jiex mbiauh loc yaac sienx jiex mbiauh loc. Buatc nduov wuov normh ziu cuotv daaih mv hnangv pou-tong normh ziu fai cuotv ndaamv-ndaamv normh ziu yietc zungv daaih baaix orqc. Naaiv se sienx fim hnangv mbuo Janx-Taiv deic-bung mbuo buatc hnangv naaic maaih camv. Caux zaangc ziex nyungc ga'naaiv. Mv baac naaic deix se mv zeiz mbuo gorngv taux nyei sienx fim dongh Ging-Sou gorngv taux nyei. Weic naaiv mbuo hnamv taux mbuo sienx Giduc mienh nyei sienx fim se hnangv haaix. Mbuo Giduc mienh nyei sienx fim se lengc jeiv longc jienv haic se gorngv taux mbuo sienx yietc dauh dongh Njoux Ziouv Yesu. Mbuo nyei sienx fim mv zeiz sienx yiem wuov ndiangx-lomc fai sienx miev, sienx ndiangx, sienx mba'hnoi, sienx naaic mv zeiz mbuo Giduc mienh nyei sienx fim. Weic naaiv mbuo Giduc mienh nyei sienx fim se sienx yietc dauh Njoux Ziouv Yesu. Mbuo sienx gorngv Yesu se kuv mienh, ninh zoux nyei kuv sic haih tengx duqv mbuo. Liuz ei mbuo nyei sienx fim mbuo bieqc hnyouv Yesu camv mbuoqc haaix, haih tengx mbuo nyei sienx fim hlo faaux mbuoqc wuov. Se gorngv mbuo mengh baeqc Ziouv Yesu camv jienv mbuoqc haaix, mbuo hiuv duqv fai mbuo maaih buonc caux Yesu jiu tong juangc maengc ziangh, mbuo nyei sienx fim ziouc hlo jienv faaux. Weic naaiv mbuo haih hiuv duqv Yesu cingx daaih oix zuqc doqc Ging-Sou. Ging-Sou porv mengh taux Yesu nyei maengc, liuz porv mengh taux Ziouv Yesu nyei jauv yietc zungv yiem Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv Giduc mienh nyei sienx fim cingx daaih haih hlo faaux fai mv hlo faaux yiem meih caux yie doqc Ging-Sou nyei waac fai yiem mbuo doqc Ging-Sou, bieqc hnyouv Ging-Sou, weic zuqc Ging-Sou nuqv jienv gorngv taux Ziouv Yesu. Weic naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv Yesu se hnangv haaix, Yesu se haaix dauh nor, mbuo nyei sienx fim ziouc hnangv nor, ziouc wuonv faaux, hlo faaux, yiem mbuo bieqc hnyouv Yesu camv zoqc mbuoqc wuov. Hnangv naaic mbuo mv bieqc hnyouv Yesu nyei jauv-louc, mbuo mv hiuv duqv Yesu se haaix dauh nor, mbuo mv haih maaih sienx fim wuonv faaux, zeiz aqv. Weic naaiv mbuo nyei sienx fim haih hlo faaux yietc hnyangx doix hnyangx hlo faaux se yiem meih doqc Ging-Sou nyei waac fai yiem meih bieqc hnyouv Ging-Sou, doqc Ging-Sou dongh bun mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu. Liuz yiem mbuo ganh nyei ziangh maengc, dongh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei ziangh maengc naaiv, duqv hnangv haaix nor kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx meih, fai Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux meih, hnangv haaix nor korv-lienh meih, Tin-Hungh zoux haaix nyungc yiem meih nyei maengc, naaic se haih bun mbuo nyei sienx fim hlo faaux. Liuz mbuo nyei sienx fim mv zeiz la'guaih sienx jienv liuz mv zoux haaix nyungc, mv zeiz orqc. Mbuo nyei sienx fim oix zuqc sienx liuz oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, oix zuqc bungx hnyouv liuz fongc horc maengc. Hnangv Yaagorpc Sou oc, ninh gorngv, sienx fim yaac hnangv naaiv nor, kungx sienx hnangv yaac maiv ei jienv zoux se dorngx daic mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, sienx fim yaac hnangv naaiv nor, kungx sienx hnangv yaac maiv ei jienv zoux nor hnangv nor, se dorngx daic mi'aqv. Bun cing maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo nyei sienx fim se maaih maengc nyei sienx fim, mv zeiz daic nyei sienx fim. Daic nyei sienx fim se haaix nyungc? Daic nyei sienx fim se sienx mv baac maiv zoux haaix nyungc, maiv zoux ei jienv mbuo sienx nyei jauv. Bun cing gorngv naaic se benx hnangv daic nyei sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo Iu-Mienh maaih ziex dorh mienh dongh sienx liuz Yesu, maiv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Se gorngv hnangv naaic nor, bun cing meih nyei sienx fim se dorngx daic mi'aqv. Weic naaiv se gorngv daic nyei sienx fim maiv haih tengx meih maaih yietc liuz nyei maengc. Daic nyei sienx fim maiv maaih haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc ninh maiv lamh longc. Mbuo nyei sienx fim se benx nangh nyei sienx fim. Yaagorpc cingx daaih nuqv jienv gorngv, se gorngv haaix dauh gorngv maaih sienx fim wuov laanh mienh oix zuqc hnangv haaix nor ei jienv zoux naaic bun cing wuov dauh nyei sienx fim za'gengh maaih ziangh maengc, za'gengh ziangh jienv. Mbuo ei jienv zoux mv zeiz weic tengx mbuo duqv njoux, mv baac weic zuqc mbuo sienx Yesu mbuo duqv njoux liuz, mbuo nyei sienx fim dongh mbuo sienx kaux Yesu duqv njoux, dongh Baulo gorngv yiem Lomaa Sou naaic, duqv njoux se mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Liuz mbuo nyei sienx fim naaic cingx daaih maaih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux bun cing mbuo nyei ziangh maengc fai mbuo nyei sienx fim benx ziangh jienv nyei sienx fim cingx daaih maaih lamh hnamv yiem mbuo sienx nyei jauv. Ih hnoi mbuo gorngv nyei yiem Hipv^lu Sou da'1 zaang cingx daaih gorngv, sienx fim se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh oix duqv, yaac sienx mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. Weic naaiv mbuo lomh nzoih mangc gaax, mbuo nyei sienx fim yiem haaix daaih? Giduc mienh nyei sienx fim fai meih nyei sienx fim caux yie nyei sienx fim yiem haaix daaih? Se yiem naaiv Ging-Sou gorngv, yiem Lomaa Sou da'10 zaang 17 yiemc gorngv, hnangv naaic, mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Ninh mbuo duqv haiz weic zuqc maaih mienh mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei sienx fim se yiem mbuo muangx haiz Giduc nyei doz daaih, fai mbuo muangx haiz kuv fienx wuov norm ziangh hoc bun mbuo goiv hnyouv sienx Yesu. Naaiv se mbuo nyei gorn-ndoqv. Naaiv se benx jiez gorn mbuo nyei sienx fim. Weic naaiv mbuo nyei sienx fim se yiem dongh mbuo muangx Tin-Hungh nyei doz. Mbuo muangx Ging-Sou nyei waac ninh bun mbuo haih maaih sienx fim. Ging-Sou nyei waac tengx mbuo maaih sienx fim. Kuv fienx bun mbuo maaih sienx fim. Weic naaiv meih caux yie sienx Yesu, fai mbuo Giduc mienh, fai dongh mv gaengh sienx nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih haiz Ziouv nyei kuv fienx, meih muangx haiz Ziouv nyei doz, fai meih duqv koi muangx naaiv dienx taaih liuz, meih maaih hnyouv oix sienx Yesu, maaih hnyouv haiz gorngv dongh mv deix waac naaiv gengh benx zien leiz dengh haih tengx duqv meih, naaic aqv se jiez gorn meih nyei sienx fim. Naaic se jiez gorn dongh meih goiv hnyouv sienx Yesu, koi meih nyei hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Naaic se jiez gorn sienx fim. Weic zuqc gorngv maaih sienx fim se yiem mbuo muangx haiz Ziouv nyei doz. Weic naaiv Ziouv nyei doz fai Ging-Sou nyei waac fai kuv fienx naaiv tengx mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Hipv^lu Sou 11 zaang duqv gorngv ziex dauh nyei nyungc zeiv dongh ninh mbuo maaih sienx fim liuz, mv zeiz kungx sienx hnangv, mv baac ninh mbuo zoux cuotv ei jienv ninh mbuo sienx fim maaih ziex dauh. Zeiz nyei saah? Mv baac hoc dauh ih hnoi oix gorngv maaih sienx fim nyei mienh Tin-Hungh ziouc a'hneiv. Hipv^lu Sou 11 zaang da'2 yiemc gorngv, loz-hnoi mienh weic zuqc maaih sienx fim ziouc duqv Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo. Weic maaih sienx fim duqv Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, loz-hnoi mienh maaih sienx fim se weic bun Tin-Hungh a'hneiv. Loz-hnoi mienh se gorngv taux daaih, gorngv taux Aa^mben, Enokv, Noyaa mbuo, Apc^laa^ham, Mose mbuo, fai mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev mienh, mbuo yaac haih duqv Tin-Hungh a'hneiv se gorngv mbuo maaih sienx fim yiem Ziouv Yesu wuov. Se gorngv maiv maaih sienx fim nyei mienh maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Hipv^lu Sou 11 zaang da'6 yiemc gorngv, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Se gorngv ih hnoi mbuo maiv maaih sienx fim yiem Ziouv Yesu, meih caux yie maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Tin-Hungh maiv a'hneiv meih zoux nyei kuv sic, weic zuqc meih nyei kuv sic maiv haih tengx meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Meih nyei kuv sic maiv haih tengx meih duqv faaux tin-dorngh. Weic naaiv maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc Tin-Hungh a'hneiv se mbuo nyei sienx fim dongh yiem Ziouv Yesu wuov hnangv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo daaih lorz Ziouv Yesu, ih hnoi mbuo daaih lorz Tin-Hungh, mbuo oix zuqc za'gengh sienx gorngv maaih Tin-Hungh. Naaiv se gengh bun meih caux yie duqv Tin-Hungh a'hneiv, se gorngv mbuo sienx gorngv maaih Tin-Hungh, oix zuqc longc sienx fim, yaac sienx gorngv Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix duqv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo oix zuqc maaih sienx fim gorngv Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv. Weic naaiv cingx daaih haih duqv Tin-Hungh a'hneiv se oix zuqc longc sienx fim. Maiv maaih sienx fim nyei mienh daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv a'hneiv. Ih hnyangx nyei siang-hnyangx, ih hnyangx mbuo hnamv mangc gaax jiex daaih yietc hnyangx mbuo nyei sienx fim tuix bouc hnangv haaix. Mbuo maiv daaih lorz Tin-Hungh, mbuo mingh lorz ganh nyungc, bangc ganh nyungc za'eix. Ih jaax hnoi mbuo buatc naaiv lungh ndiev baamh mienh duqv hoqc hiuv taux naaiv deix jauv. Maiv maaih haaix nyungc dongh mbuo haih bungx hnyouv duqv, Jiex daaih mbuo mienh hnamv daaih gorngv, Ov, yie zoux nyei gong naaic se bungx hnyouv duqv yie nyei cun-gaeng fai yie nyei jaax-zinh maaih nyei gong fai yie maaih nyei biauv maaih nyei ga'naaiv naaic bungx hnyouv duqv. Mbuo mangc gaax naaiv COVID haah baengc cuotv daaih mangc gaax. Lungh ndiev mienh maiv haih bungx hnyouv duqv ninh maaih nyei ga'naaiv, maiv haih bungx hnyouv dongh ninh zoux nyei gong. Ninh hnamv daaih wuov nyungc ninh zoux nyei gong longx haic, ninh maiv haih ndortv gong. Mv baac ih jaax hnoi mienh ndortv gong camv. Maiv gunv gong ndongc haaix longx mv baac mv hnamv haih ndortv, mv baac haih ndortv gong. Maiv gunv mbuo hnamv baamh gen dongh haih bungx hnyouv duqv, ih jaax hnoi mbuo buatc hnangv nor za'gengh mbaang waaic nzengc, maiv haih bungx hnyouv haaix nyungc duqv. Mbu'ziex norm deic-bung yaac maaih baengc guon jienv deic-bung, maiv haih mingh nziaauc mingh, mingh daaih daaih duqv. Weic naaiv nyungc-nyungc gong ndortv nzengc. Sienx fim se mbuo sienx kaux Ziouv Yesu bungx hnyouv Tin-Hungh. Se gorngv ih hnoi mbuo maaih sienx fim yiem Ziouv Yesu, Tin-Hungh a'hneiv meih nyei maengc, Tin-Hungh a'hneiv yie nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo buatc taux Apc^laa^ham nyei nyungc zeiv. Yiem Lomaa Sou 4 zaang 3 yiemc gorngv, Ging-Sou gorngv Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh. Weic ninh sienx, Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Apc^laa^ham duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv maiv zeiz ninh zoux kuv sic, mv zeiz ninh fongc horc fu'jueiv bun Tin-Hungh liuz Tin-Hungh a'hneiv. Mv baac weic ninh maaih sienx fim ndaangc liuz ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, se fongc horc ninh nyei fu'jueiv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, liuz Tin-Hungh a'hneiv weic zuqc ninh nyei sienx fim benx maaih maengc nyei sienx fim, mv zeiz benx daic nyei sienx fim. Bun cing gorngv ninh nyei sienx fim zoux bun ninh ei jienv ninh nyei sienx fim zoux cuotv, muangx Tin-Hungh nyei waac, fungx fu'jueiv bun Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh seix ninh nyei ziangh hoc, aengx laamz cuotv ninh nyei biauv, ei jienv Tin-Hungh mbuox ninh mingh. Ninh yiem ninh nyei biauv zong cuotv mingh gan jienv Tin-Hungh dorh ninh mingh. Naaiv se sienx fim. Biux mengh cuotv naaiv benx bun cing nangh nyei sienx fim. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv weic Apc^laa^ham maaih sienx fim, Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh funx meih funx yie caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic mbuo maaih nyei sienx fim, mv zeiz weic mbuo zoux nyei kuv sic. Weic naaiv mbuo maaih nyei sienx fim biux mengh cuotv yiem mbuo zoux nyei jauv. Yiem 4 zaang 9 yiemc aengx gorngv hnangv nor, Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh funx meih, funx yie, funx Apc^laa^ham se weic sienx fim. Tin-Hungh funx meih caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic meih maaih sienx fim caux Tin-Hungh nyei fai? Weic zuqc meih sienx Yesu nyei fai? Meih sienx Tin-Hungh nyei fai? Naaiv se bun Tin-Hungh a'hneiv duqv zipv mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh a'hneiv maaih haaix nyungc eix leiz? Apc^laa^ham caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun cing gorngv Tin-Hungh caux Apc^laa^ham se benx juangc maengc ziangh, bun cing Apc^laa^ham maaih maengc yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv Tin-Hungh dongh cing-nzengc nyei Tin-Hungh haih caux baamh mienh dongh benx zuiz-mienh haih horpc hnyouv duqv, bun cing gorngv Tin-Hungh za'gengh nzaaux nzengc guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo zuiz-mienh maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Se gorngv mbuo corc maaih jienv zuiz, mbuo haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv bun cing gorngv Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zuiz, mbuo se benx cing-nzengc nyei mienh. Haaix dauh dongh goiv hnyouv sienx Yesu, haaix dauh goiv hnyouv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh nzaaux nzengc, wuov laanh mienh se caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Wuov laanh mienh se bun cing ninh maaih siang-ziangh maengc, fai bun cing ninh benx cing-nzengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ging-Sou gorngv mbuo haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv nyungc sienx fim dongh Tin-Hungh a'hneiv yaac naaiv nyungc sienx fim se bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh fih hnangv nyei. Hnangv Ging-Sou yiem Lomaa Sou 4 zaang 5 yiemc gorngv, Haaix dauh maiv kaux ganh zoux nyei sic mv baac sienx kaux Tin-Hungh, dongh bun zuiz-mienh caux ninh horpc hnyouv wuov dauh, weic ninh sienx, Tin-Hungh ziouc funx wuov dauh caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih caux yie mbuo maiv haih kaux mbuo ganh zoux nyei sic, mv baac mbuo sienx kaux mbuo nyei Ziouv Yesu, dongh bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Meih seix hnamv mangc gaax, jiex daaih yietc hnyangx mbuo kaux haaix nyungc tengx mbuo nyei maengc? Jiex daaih yietc hnyangx mbuo kaux Ziouv Yesu nyei fai? Fai mbuo kaux mbuo ganh zoux nyei sic, mbuo kaux mbuo ganh nyei za'eix, kaux ganh nyei qaqv? Hnangv naaic mbuo maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo haih bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc se bun Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh funx mbuo nyei maengc caux ninh horpc hnyouv se ih hnoi mbuo sienx Yesu fai mv sienx, ih hnoi meih kaux Ziouv Yesu, ih hnoi meih kaux Tin-Hungh nyei fai? Weic naaiv mbuo nyei sienx fim se yiem mbuo muangx haiz Ziouv nyei doz daaih, kuv fienx daaih. Liuz naaiv nyungc sienx fim naaiv se tengx mbuo duqv Tin-Hungh a'hneiv, bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc, tengx mbuo haih leih ndutv zuiz, nzaaux nzengc mbuo benx cing-nzengc, duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, fai duqv Tin-Hungh zipv mbuo nyei maengc. Naaiv nyei sienx fim se dongh mbuo sienx nyei Ziouv Yesu. Liuz da'yietv Yo^han Sou yaac aengx porv mengh taux mbuo maaih nyei sienx fim, Gorngv taux mbuo naaiv nyungc sienx fim se tengx mbuo duqv hingh jiex baamh gen. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'feix taux da'hmz gorngv, Weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh hingh jiex baamh gen mi'aqv, bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen se mbuo nyei sienx fim. Haaix dauh haih hingh jiex baamh gen? Se dongh sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hnangv haaix nor haih hingh jiex baamh gen? Se dongh mbuo sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh. Naaiv nyungc sienx fim bun mbuo hingh jiex naaiv baamh gen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, hingh jiex baamh gen maaih haaix nyungc eix leiz? Hingh jiex baamh gen bun mbuo hingh jiex zuiz, hingh jiex Saadaan, hingh jiex mienv nyei hungh, dongh hoic mbuo gunv mbuo yiem naaiv baamh gen, dongh longc baamh gen gunv hoic mbuo sienx Giduc mienh. Mv baac naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo nyei sienx fim bun mbuo haih hingh jiex naaiv deix jauv. Zuiz maiv haih gunv mbuo nyei ziangh maengc. Saadaan maiv haih hoic mbuo nyei maengc, haih ndoh mbuo, maiv haih gunv mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Naaiv nyungc sienx fim bun mbuo hingh jiex naaiv baamh gen, hingh jiex Saadaan. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zien haic nyei, se gorngv mbuo mangc gaax, haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu maiv maaih mienv haih hoic duqv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv ninh gengh zoix yungz daaih, ninh za'gengh bun Ziouv Yesu yiem ninh nyei ziangh maengc, ninh nyei ziangh maengc maaih Singx Lingh caux ninh yiem, maiv maaih haaix dauh mienv haih bieqc duqv ninh nyei ziangh maengc. Maiv maaih haaix dauh mienv haih hoic ninh nyei ziangh maengc, weic zuqc Tin-Hungh ganh ziux goux yaac beu jienv ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv nyungc sienx fim za'gengh bun mbuo hingh jiex naaiv baamh gen. Naaiv nyungc sienx fim za'gengh tengx mbuo hingh jiex mbuo nyei zuiz, bun mbuo duqv cing-nzengc daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh a'hneiv guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se sienx fim dongh tengx mbuo duqv hingh jiex baamh gen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih nyei sienx fim tengx meih hingh jiex baamh gen nyei fai? Ih hnoi meih nyei sienx fim bun meih hingh jiex zuiz nyei fai? Ih hnoi meih nyei sienx fim bun meih hingh jiex Saadaan, mienv nyei hungh nyei fai? Se gorngv maiv hingh jiex zuiz, maiv hingh jiex mienv nyei hungh fai Saadaan, caux zuqc zuiz gunv jienv ndoh jienv, fai zuqc Saadaan gunv jienv nor, bun cing meih oix zuqc mingh hnamv mangc, zaah mangc gaax meih nyei sienx fim za'gengh benx sienx fim dongh Ging-Sou gorngv taux nyei fai? Fai mbuo la'guaih sienx hnangv? Fai mbuo nyei sienx fim maiv zeiz benx sienx fim yiem Ging-Sou nyei waac? Fai mbuo nyei sienx fim maiv zeiz sienx fim dongh bun mbuo haih hingh jiex naaiv baamh gen nyei sienx fim hnangv Ging-Sou gorngv taux nyei waac? Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo mouz laanh mienh gan Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, bun mbuo za'gengh duqv hingh jiex naaiv baamh gen, bun mbuo nyei sienx fim za'gengh sienx wuonv, bun mbuo nyei sienx fim za'gengh hlo faaux, liuz bun mbuo nyei ziangh maengc sienx Tin-Hungh nyei jauv haih bun nyungc zeiv mienh duqv buatc taux mbuo maaih nyei sienx fim. Mbuo zoux nyei sic biux mengh taux mbuo nyei sienx fim. Mbuo zoux nyei jauv yiem naaiv baamh gen bun cing mbuo maaih nyei sienx fim ei jienv mbuo zoux cuotv daaih. Mbuo mangc mienh weic haaix diuc mingh baaix jauv-mbienv-loc? Weic zuqc ninh mbuo sienx gorngv jauv-mbienv-loc benx ninh mbuo nyei ziouv. Mv baac weic haaix dauh baav mv baaix jauv-mbienv-loc? Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo sienx gorngv mbienv-loc mv zeiz benx Tin-Hungh, mv benx Ziouv, ninh mbuo maiv baaix. Weic naaiv ninh mbuo nyei sienx fim biux mengh cuotv ninh mbuo zoux nyei sic. Weic haaix diuc mbuo mingh zoux leiz-baaix? Weic zuqc mbuo sienx gorngv maaih Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, maaih Tin-Hungh tengx mbuo, ceng mbuo nyei Ziouv Zaangc Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo maaih sienx fim mbuo cingx daaih mingh zoux leiz-baaix. Maaih sienx fim mbuo cingx daaih oix zuqc doqc Ging-Sou, zeiz nyei fai? Weic haaix diuc mbuo daux gaux? Weic zuqc mbuo maaih sienx fim gorngv Tin-Hungh muangx yietc dauh mbuo daux gaux nyei waac. Weic haaix diuc mbuo zoux leiz-baaix? Weic haaix diuc mbuo doqc Ging-Sou? Weic haaix diuc mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx? Weic haaix diuc mbuo taan Ziouv nyei kuv fienx? Weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv, weic zuqc mbuo sienx gorngv Tin-Hungh ganh nduqc dauh haih tengx njoux lungh ndiev mienh. Maaih Ziouv Yesu ganh tengx mbuo hnangv. Weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu hnangv, Tin-Hungh cingx daaih a'hneiv mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih cuotv hnangv naaiv, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo maaih sienx fim yiem Giduc wuov, mbuo ziouc oix daux gaux, mbuo ziouc oix doqc Ging-Sou, mbuo ziouc oix zoux leiz-baaix, oix zunh kuv fienx, oix taan Ziouv nyei kuv fienx, oix zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac. Naaiv se mbuo nyei sienx fim, dongh ziangh jienv nyei sienx fim, maaih maengc nyei sienx fim. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu, mv baac oix daux gaux, maiv oix doqc Ging-Sou, maiv oix mingh zoux leiz-baaix, maiv oix cuotv mingh zunh kuv fienx, maiv oix taan Tin-Hungh nyei jauv, bun cing mbuo nyei sienx fim hnangv Yaagorpc gorngv, daic mingh nyei sienx fim, fai m'njormh mingh nyei sienx fim. Oix zuqc nyie daaih. Se gorngv m'njormh mingh nor, oix zuqc nyie daaih, mv dungx bun ninh m'njormh taux daic. Weic naaiv oix zuqc fingx jiez daaih. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo nyei sienx fim henv faaux daaih, hingh jiex baamh gen, bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix hnamv taux mbuo ganh nyei ziangh maengc ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Se gorngv mbuo oix bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc, ih hnoi mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo zuqc sienx Yesu. Ih hnoi zuqc goiv hnyouv zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, weic bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc. Weic naaiv nyungc sienx fim haih tengx meih caux yie hingh jiex naaiv baamh gen. Naaiv nyungc sienx fim haih tengx mbuo duqv hingh jiex naaiv baamh gen. Bun mbuo longc diqv dien ziangh hoc daux gaux oc. Se gorngv maaih haaix dauh za'gengh haiz oix goiv hnyouv sienx Yesu, mv gaengh sienx jiex Yesu, benx daauh nzunc dongh muangx haiz Ziouv nyei doz, liuz ih hnoi oix goiv hnyouv zipv Yesu benx Njoux Ziouv, ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou nor, gunv koi hnyouv yiem meih hnyouv daux gaux. Liuz hiuv daaih yie caux jienv daux gaux oc. Mv baac haaix dauh dongh sienx liuz Yesu, liuz mbuo nyei sienx fim jiex daaih yietc hnyangx m'njormh mingh, ih hnoi muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, muangx Ging-Sou nyei waac liuz, oix fingx jiez daaih, oix nyie daaih, tov Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv, bun meih nyei hnyouv nyie daaih, aengx bun meih nyei sienx fim nangh daaih, mv dungx bun benx daic nyei sienx fim. Weic zuqc daic nyei sienx fim maiv haih tengx mbuo duqv njoux. Nangh nyei sienx fim, ziangh jienv nyei sienx fim, dongh biux mengh cuotv yiem mbuo zoux nyei sic. Weic naaiv mbuo maaih zien nyei sienx fim, nangh nyei sienx fim cingx daaih bun mbuo jorm hnyouv oix daux gaux, jorm hnyouv oix muangx Ging-Sou nyei waac, jorm hnyouv oix doqc Ging-Sou, oix zoux leiz-baaix, oix ceng Tin-Hungh. Naaiv se nangh nyei sienx fim. Bun mbuo zaah mangc mbuo ganh oc. Jiex daaih yietc hnyangx fai mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei sienx fim daic mingh mi'aqv fai nangh nyei oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx dongh ih hnoi benx daauh nzunc dongh muangx mbuo mienh dienx taaih, dongh maiv gaengh haiz jiex kuv fienx fai maiv gaengh goiv hnyouv sienx, ih hnoi oix goiv hnyouv sienx nyei mienh muoz. Ziouv aac, tov meih muangx haiz ninh mbuo daux gaux yiem hnyouv nyei qiex, zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, goiv ninh mbuo nyei maengc, zipv ninh mbuo, nzaaux nzengc ninh mbuo nyei ziangh maengc, benx meih nyei naamh nyouz, ei jienv Ging-Sou nyei waac. Haaix dauh sienx kaux meih, meih funx wuov dauh benx meih nyei naamh nyouz. Weic naaiv Ziouv aac, meih hiuv duqv dauh dauh ih hnoi dongh gueic njiec yiem meih nza'hmien daux gaux jouh meih. Tov meih zoux gong yiem ninh hnyouv, bun ninh hiuv duqv dingc gorngv ninh sienx kaux Ziouv Yesu, bun ninh haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tov meih korv-lienh oc, muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei mienh muoz, koi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Yaac jangx taux dongh sienx liuz Ziouv Yesu nyei mienh muoz-doic, dongh njormh mingh, lingh wuonh njormh fai sienx fim njormh mingh, fai hnangv daic mingh nyei sienx fim. Ziouv aac, ih hnoi tov meih nyei Singx Lingh dongz ninh mbuo nyei hnyouv, nqamv ninh mbuo nyei lingh wuonh nyie daaih, bun ninh mbuo ziangh jienv, maaih lingh wuonh dongh ziangh jienv nyei lingh wuonh, maaih sienx fim dongh ziangh jienv nyei sienx fim, mv zeiz daic mingh nyei sienx fim. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih dongz yaac nqamv Iu-Mienh nyei hnyouv, dongh sienx Ziouv Yesu liuz njormh mingh nyei lingh wuonh fai sienx fim, bun ninh mbuo ih hnyangx benx dongh ninh mbuo nyie daaih nyei sienx fim, ziangh jienv nyei sienx fim, maaih jorm hnyouv daux gaux, maaih jorm hnyouv oix doqc Ging-Sou, oix hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, maaih jorm hnyouv oix zoux leiz-baaix, oix zunh Ziouv nyei kuv fienx, oix maaih buonc fongc horc maengc, bun Ziouv Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv se ziangh jienv nyei sienx fim. Ziouv aac, tov meih korv-lienh hnangv naaiv zoux gong yiem mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, bun Iu-Mienh nyei sienx fim haih souv jiez sin daaih ziangh jienv, zoux cuotv bun ninh mbuo nyei ziangh maengc fai lingh wuonh haih nyie daaih ziangh jienv nyei sienx fim, cingx daaih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziangh jienv nyei sienx fim cingx daaih zoux bun Tin-Hungh zipv yie mbuo nyei ziangh maengc, liuz bun yie mbuo duqv hingh jiex naaiv baamh gen, weic zuqc yie mbuo nyei ziangh jienv nyei sienx fim yiem Ziouv Yesu. Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh oc, korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo mouz laanh mienh, dongh ih hnoi muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, dongh goiv hnyouv siang sienx nyei, bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc yiem Ging-Sou nyei waac. Dongh sienx liuz nyei mienh, bun ninh mbuo haih souv jiez sin daaih ih hnoi benx ninh mbuo dongh jiez gorn ziangh jienv nyei sienx fim, haih jorm hnyouv taux sienx fim nyei jauv, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc haih doix jienv ninh mbuo sienx nyei jauv, biux mengh cuotv, zoux cuotv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hnangv naaiv jouh meih daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mouz laanh mienh. Baengh orn nyei mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv. Maaih haaix nyungc oix caux jiu tong gunv tong fienx taux mbuo Iu-Mienh dienx taaih duqv nyei oc. Laengz zingh oc. Baengh orn, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.